wazalendo wahe diaspora, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi, kama laada, wakati hama nda unu, ndziro hama nda unu, wananyasi, majournaliste, madhwamana wahatru wahe matangazo yahe Komori, wakati dja unu hawa ilo ndziro, wo handzo rikaribisa ili ridje ritowe ze rai zahatru. Donc, baina heza pvira, usiku wa juzi hwenda djana, harumwa omdji mtukufu wahatru ne ntsi nyi tukufu yahatru ya Mbadjini, wanama majournaliste waono mufidi wa uka wanipare, ili ndje pvanu wanuzise nusu ya masuala. Kabla ya wanama majournaliste wadjandise masuala hawo handani, ngamshukuru Mwenyezi Mungu no mtrume wa haki wa sabuzi wahahe, ngamshukuriyo ye ntsi ya Mbadjini ikao ndo nazalwa, ntsi nyi tukufu, ntsi ya djirma, ya uradji, ya ule, ya masudjai. Heze ndrongoo ikao ndo zapvira harumwa e kapitali yahatru yaho mdji wa Fumbuni juzi hwenda djana. Tsidja pvanu nimshukuriyeni ha uradji. Nimbesheleni marahaba ha upande wa mwana. Nimwambiyeni ukaya izo mwafanya zinu ngazilinganao nanyi. Ngazilinganao ne ntsi ya Mbadjini. Ngazilinganao ne majadi yahatru ne ze naswaba ikao ndo waririthisha entsi ya Mbadjini. Apvo nge ntsina zindji za mwambiyani, tsodo ukaya entsi ya Mbadjini inu itrendelwa ni masudjai ikao wawana mbwana ha uwatwaniya, ha ufahari, ili entsi ya Mbadjini ibaki ntsi ya Mbadjini. Hauka ngodjo kaya sholanga na Djumbe Fumu, sholanga na Hamada Mangwau, na Mwasi, na Abidina, na Mwandze Mdomba, na Djumbe Fumu, na Karizombo wa Haziri, na Hamada Mshangama, wandru wawo warifanya uwatwaniya wa ukaya entsi ya Mbadjini ike ndradji, ikende, ike ntsi ya uka istehilwa ne Komori kamili. Apvo nge tsikandza nimwambiyeni ukaya izo mwafanya, yo nde ila mwaka we mna fumba na mna fumba yeka fumbana. Izo mwafanya nde zila uka oyi mna ndaye. Na mna ndaye woye uzalwa. Hauka mbe yokeza mbuzi, mbuzi yokeza mbe. Apvo nge izo mwafanya bo wana wa Mbadjini zilingana nanyi, zo za bani hanyu, na napvo mwadjivuriza harumwa mdji wa Fumbuni. Mwonise belu, mwonise owamizi ikao ndo wazalishihana harumwa entsi ya Mbadjini. Wakati rilo nuwo, wadiwaza wo uhususiya wahatru, wadiwaza wo uwaswiliya wahatru, wadiwaza ze kanuni ne ze dasturi ne mipaka ikao mwana Mbadjini eka djwiri wara ndo urenga ze faida zahahe yazibadili zaho wendji. Apvo nge tsidjiviwa, wanama wahe ntsi ya Mbadjini mawatwaniya hama ndami, wanipvuwa nidje pvanu nimwambiyeni ukaya ngasi o bingoni mwanyu. Na mtrende e Komori mdungeni. Na mtrende e masiwa mdungeni. Na mtrende she isiwa sha Ngazidja shi mdungeni. Ba, yo tsi mbe yazalwa ho bingoni. Yo tsi mbe yazalwa ho itswani. Yeka mwana Mbadjini hatrende ya nkodo hama nda inu. Le 26 mai. Azali nge bidi yadje toba. Yaelewe ukaya pvanu katsi shambani. Yaelewe ukaya pvanu katsi itreyani. Sha nge harumwa ntsi ilo na kanuni, ilo na dasturi, ilo na mishindzi, yabidi ike kiasi yaheze ntsi. Wanama watukufu, wakati nda unu udja, Wanama masudjaa. Wanama masudjaa. Wadjuhu wa Sholanga. Na Hamada Mahongo ho Dembeni. Na Mwasi ho Dembeni. Wo nde yatsorenga reni wa munga. Hayeshe rangu Ikoni hata ya waswili Itsundzu. Hayeshe. Apvo ngamdjo ka yontsi ya masudjaa. Yadja ya waswili Djumbe Fumu na Hashimu wa Fumbuni. Ya waswili Abidina. Na Mwandze Mdomba, ho Bani Madjila ule. Ya waswili Karizongwa Haziri na Hamada Mshangama harumwa mdji wa Sumbusa. Ayi, yo ikana wandru, yo ikana wandru waiwania, yo midji miraru, wawana ne Ngazidja yo mfukare. Apvo nge leo bwana wa Mbadjini, msi Fumbuni. Fumbuni no kubali uka Fumbuni nde kapitali yahatru. Fumbuni no kubali uka nde kapitali yahatru. Hauka iyo riundu sontsi. Wa Fumbuni, wao rika wapve hapvo juzi, riwahentsi, wake kapitali. She kapitali kayaka hapvo djana. Apvo nge apvo leo no aristehi. Warentsi wana faida, wana fusia, wana faida wa bedu. Wanike Embadjini utukufu wa kiasi yahao. Wandru wa Belu, wandru wa Bakari, wandru wa Kapashia, wandru wa Mada, wao tsi wandru ikao leo wawaswili daraja za udhwamana. Na pvanu Azali, ye mhodari hauka, haina pvapvanu pvalo mndru, ikao ye mtiti hama ndaye, yetso mdjua, hende hamtsaha. Hauka ye humpoza ze question, hadjua uka ngudjo mrumia. Hadjua ke mndru ika djatimu daraja. Ni mika chapeau, ngudjo nambia shirenge, ba inga djo uzentsi. Djapvo Mfarantsa, yatsaha mndru ya mika harumwa Komori ya daba hama Azali, yatsumparisa, yaona ukaya Azali natsoka pvo ya Doris Mbua. Ba katsuparise mndru daba dja Azali, yadjo humikentsi. Kwezi watukufu, ngafikiri ukaya, owana wa Mbadjini walo harumwa ye dunia ya mafihi. Wanika wakala nimwambieni ukaya, wakati nda unu, emana mwanikwa Shwambaya, emana mwanikwa Nkondza Bele, emana mwanikwa Sumba, uwo usudjai, sha tsi ndo windji. Ritsike windji wa mapvindu, sha narike windji wa nazi. Na nyi no mtahadhari. Ba mbaba hanyu mwa déclaré yapvo, yapvo mdja harumwa autoroute. Neka mwanadamu adja harumwa autoroute, eka djuredjei dingoni, bwana wa Mbadjini. Yewe. Yewe. E déclaration mwaifanya officielle ila. Ila kina udjua irude dingoni. Nge bidi Mbadjini Mnyezi Mungu yaisise dzaha, e safari leo, hau Mnyezi Mungu yaiheze, ha utukufu. Parce que eka leo, muhimi, zeno ko mwazamba, harumwa e kapitali yahatru ya Fumbuni. Ziruda dingoni, basi Mnyezi Mungu nadjalie Mbadjini Mungu yaisise dzaha, mana pvo ketsi Mbadjini tsena, ili rende ratsahe mashini, mashinwa, ridje ritrace, rihauwe Mbadjini nyindrwadjina. Hauka pvo, yo tsi nde ila Mbadjini rakahuishia, yo tsi nde ila Mbadjini rakahuiona, yo tsi nde ila Mbadjini rakahuisoma. Mtore ya mndro, no mbiseni, hau muzime. Azali, yatsike harumwa e pouvoir, pvanu, ne le 26 mai. Na mi ngamparo watukufu wa djamalifu, wahe ntsi ya Mahame, minuhu nde mabedja hatru, Mbeni, Mbeni, milima, muhime, na Mkazi Sururi, Ikoni Djabali, mtsanganyihe, mpare midji ya ladhimu Ntsudjini, heze kapitali zahe Komori. Azali yatsirende Mtwana, ba Azali nge mtiti, hana urenda Watwana harumwa entsi ya Komori. Hauka ye mana zinu, ritaabihao, ndo uka, woyi mndru ikao ye watwania, woyi mndru ikao ye handzo mdji wahe, woyi mndru ikao ye handzo wanahe, woyi mndru ikao ye handzo entsi yahe, woyi mndru ikao ngena ufahari. Sha haina mwanadamu mwendza ufahari, haina mwanadamu wandzo mdji wahahe, yeka kana mumo, yaisho mdji wahe uvumbulwa nayi. Na mi tsiredjei ngamredjei discours namba, uka mwana mwi, ye utsongeza, mdzadze na mbaba, wambwa zifeli, bo mze Abdul Azizi. Tukufu hatru. Leo bo wahangu, neke bahi dingohi, namwambe Azali, ike bahi. Be kila ukiruka Azali ngurendwa mbi, bo tsi nanyi, bo wahangu. Karina usede maudu. Kena ukirika Azali ngurendwa mbi, bo tsina wa mtsudje. Karina usede maudu. Kola djali tsohuwa. Bo one ze ndzamana zendao, fadhali kwatso na mana. Makufuli. Makufuli hala wajuzi, bahi mwono ka hata ne miri ne mawe zikaulila. Haina mdru akaulila hama ola mdzadzahe, na mbabahe akaumura mana. Ila nde namna ya dhwamana. Mwone Premier Ministre, waziri wa handa, wahe ntsi ya Côte d'Ivoire, e namna wandru wakahanda hezitswa. Mwone zadjiri ya Idrissa juzi wa Tchad. Kamwambia Azali ya ziya, ba Azali nge Alzheimer. Harudi tsena, mwambia Belu ya rentsi ze ndrabo. Ba ngena maha 90 ya Alzheimer. Nguhada ukale wamba djini, ngamrengo ze paroli za Belu. Ye mdru iulwa Alzheimer hata uroho ure. Yatsudjua izo yambao. Mdjuha mumwa bo wa Mbadjini. Yo tsi nde Mbadjini raisoma. Si wandru ikao rindjiao likoli, rikausoma ze dasturi, ne ze kanuni za ho mzalishano wa Mbadjini ne tarehi ne histoire. Basi nganimwambioni ukaya leo Belu hadja tsiono bundjilio yalifanya nkurani ya sima. Bahi nda pvala ha Gabi, mze wahangu mkurani ya sima. Hamba uka émergence ya Azali, linu djosi, naritawe bo wa nkurani. Basi, kapashi ya tsi mwada yeni. Kapashi ya tsi mwada yeni, ho mkata dipe wahahe. Ba Azali ye kapiha kahoho. Azali ye kapiha kahoho kaye hakapva mdru. Wo mdru mbungufu Azali, wo mdru mlainifu, wo mdru tsuona haya, wo mdru kana matso, wo mdru kana mashishio. Wo tsi mdru ikao ye udjua ufahari wa mwanadamu. Kwezi watukufu, tsikandza nimwambieni ukaya he ntsi ya Mbadjini kamili, no mdji wa Fumbuni, na mtahadhari bwa Fumbuni, na mbweshi wandzao iradji, wana wa Mbadjini, washinde, waheze daraja ya Mbadjini, omba pvanu ya lazimu iwaswili. Beka bwa Fumbuni mdjuwe. Eka bwa Fumbuni mdjuwe. Na mi ngamwambioni, mi Twalaibi wa Abdou Itriso. Nazalwa pvo kurala harumwa ezi la Mbadjini. Yapvo ndo pvapvanu pvaka upvuhe Fumbuni. Basi, eka mdungu ana faida hanyu juzi, mdungu ana faida hanyu leo. Basi, ngaridjo urenga Dar es Salaam, hau Digoini, hau pvo Nkanywadu, ripvafanye Fumbuni, no rienshi ndro. Ngamrudi niredjeyi, mi upara Twalaibi wa Abdou Itriso, harumwa le sungu la kurala harumwa ezi, nimwambieni ukaya, wa Fumbuni, watukufu wahatru. Yidina zo mdjuzi haka wakati wa Sambi, harikaza kore hola tarehi. Karidja huza, karidja pva mdru, karidja yeha. Leo Belu hadja, karidja huza, karidja pva mdru, karidja yeha. Rizingamanyiha, karitsudja handa usoni, hauka ze heni zahe Mbadjini nanyi, ngizo zindji. Na heni, yo ke waswilisha wandru pvapvahanu. Ritsari mangweze heni, si madja leo. Ili ye Mbadjini ihundre e place yahayo, harumwa ye Komori. Ili ye Mbadjini iredjeyi e place yahayo, harumwa ye Ngazidja. Nganyi djuma udjuwe, no wana intérêt wahayo. Leo kana udunga mdru, ngana mwangalie, e namna ye ntsi yangu wangwe mabwana idjendao, wandru warenge wo maumera, ne maodepite, ne madjau, ne madjau. Wa wandru pia wafashili. Kaurikana sina hunu ze deni zao pia, ngaminizo, harumwa ze laboratoire. Kapvatsi mdru yawe yadjo nikwa rali djana, keka sinyi, yahuza ye Mbadjini. Hauka watsi wandru mawatwaniya, wa wandru wa nkwa mkatra dipe wa troposhoni. Sha tsi wandru ikao, ngwafikiri ya djirma, no uradji, no ule, wahe ntsi ya Mbadjini. Ye Mbadjini ngaritsaho wana, wadjo uyandza, wana wadjo ustehi ye tarehi, wana wadjo ustehi histoire, Yaho mzalishano he Mbadjini. Bahi eka rihundru wana wadjo stehi Mbadjini. Wadjo udjandza, wadjo andze masiwa, wadjo andze Ngazidja, wadjo andze masiwa ye, wadjo andze Komori ye masiwa ye mani. Wao ndo wandru riwatsaha, ndo wandru ikao ngwadjo ukaya mawatwaniya. حب الوطن من الإيمان. Ngetsaho mwanadamu ikao ye fahari. Sha tsi mwanadamu mbaha, tsi mwanadamu ndzi, tsi mwanadamu nyanyi, yazalwa ni nyanyi, yadjiulwa ni nyanyi. Sha ngitsaho mwanadamu mungwana, yazalwa ni wangwana. Namwangaliye. Karidja ruma Mbadjini wakati wa Said Hassan. Karidja ruma Mbadjini wakati wa Omar. Karidja ruma Mbadjini wakati wa Abdallah Halifa. Sha rika ne fierté ne place yahatru harumwa ye Komori. Ye leo, ze ndzi zadjapvo, ze nyanyi zadjapvo. Leo haina mndru atsungenda mbiyo yanikwa riali 10 ya toposhoni. Ye nyanyi urwa wa dhwamana. Nyanyi kakana huza bwa Ngongwe. Nyanyi kakana huza bwa Pimba. Nyanyi kakana huza bwa Itsaidi, bwa Domba, bwa Ngongwe, bwa Nyumangama. She mndru kokana huza, wo mwanadamu makinifu, wo mwanadamu mtulilifu, wo mwanadamu yazalwa, yalelwa, yahundra malezi mapvadja dju ya mbaba na mdzadze, hauka mbe yokeza mbuzi, mbe yotsubaki mbe, mbuzi ibaki mbuzi, watukufu. Apvo nge, ntsina zindji, ngamdjo yele déclaration hangu nakandza niyonese, bo watukufu wa Mbadjini, hukaya o wakati udja, Azali, ye mtiti swafi hana urenda watwana harumwa ye Komori. Ye mtiti swafi hana urenda watwana si wa Ngazidja. Ye mtiti swafi hana udoriri haze ntsongo wa belu lwa Alzheimer, ndo subuti amba ukari, ngudjo kautra pare, ile dahupvi, enda dahupvi. Izo ngodjo fara wadjaziona bo belu. Ngodjo fara wadjaziona, hauka we na ndrabo, we mnafiki dini. She ndru tsawo mkatra dhipe ule. Sha utsi mwanadamu fahari, we tsi mwanadamu watwani. E udjo hudjadje. Si wana, wadjuwa Mmada Mwinyi, na si wadjuwa Mmada Mwinyi, na si wana Mmada Mwinyi, si ndo ko udjuwa ka حب الوطن من الإيمان. Ngamhushiliyo mtukufu Tajdini. Marahaba, mwana raisi wahe notabilité yahe diaspora ya Mbadjini hunu Farantsa. Mfikiri hama hudja pvanu urongoze wana wa Mbadjini haswatan lisibabishao ye unkade wa video yafanyisha djana, no wandru waho wana wa Mbadjini, walo Mbadjini ho Komori, hausanao ya woneso ukaya, ani, walo harumwa opposition wa Azali Assoumani. Wandru waono pia video iyo, udja leo, udjo wenge mhono. Ndikandza rudjuwe ila déclaration yaho wamba na pvaha, ze fikira zaho. E uwa Mbadjini, wafanya zila djana, no wa Mbadjini, wadungo pvanu pvaha, pvanu na ntsihu mbili, toka waswili tarehi 26 ya mwezi wa mai, ngwandzo wafanya ndrongo hindrini, hosoni mwe yezi ya Azali Assoumani. Marahaba mendji. Ifikira hangu, ne namna ikao ndjo shinda nitsange upvenuzi wa matso hangu, ndo ukaya wana wa Mbadjini leo, uliho ndeza pvira harumwa le djidji djitukufu lahatru, Bangwe pvandamana lahe Ngazidja, fadhalika entsi ya Mbadjini na Fumbuni Ngome. Ndo ukaya waelewe ukaya watsirika ze koreho la tarehi. Haukaya Mbadjini kamba ngwano nkodo ye huiwana. Mbadjini kamba ngwano nkodo ye huiwana. Nekaya Mbadjini yakubali ukaya mdzadze, lazima yaone uka wana wadja harumwa daraja ya Kongo ya ulawa roho. Ngebidi wahime, wadjitowe fidia, wapare Mamadu, wapare gouverneur Mwinyi Baraka, wapare docteur, comment il s'appelle, Ombeni? Docteur Karihila. Hata ema opposition watsanganyihe pvadzima ha muda mfupvi. Watsanganyihe pvo jeya, wahime wawazingize, wafumwa, hau waenshi. Hawe ntsi yenshi. Ngamredjeyi ya madosi kuna mbi makandida. Mfikiri uka ye mouvement populaire ya déclaré ndami officiellement kabla yaheze résultats za élections. Nambiya ye makandida wanu ukana mfumwa hawe ntsi baki. Malheureusement kwadjanishiliya, entswa raru watsambaliya, Dja mnyandro pvantsu zini. Leo ngamrudi mredjeyi, uka mratso usiku ila. Na mrudi mredjeyi leo, mtrende bo wa Mbadjini, mtrende bo wa Mkazi, mtrende bo wa Ikoni, nde midji mawatwaniya yahatru, ridjuwao harumwa mbwana na histoire. No mdji mtukufu ikao ndo komanda wahe le djera la Mbadjini, nde Mbeni, na Sungisa Mabwana, na Djuma Milima, na Male, walimu wahe Mbadjini, na mdjuhe, na mdjuhe mpare Mbadjini, na wadomba masudjani. Ili leo ye Komori ikombolwa. Beke Komori kedja kombolwa, yapvo mfundrwa bo wa Mbadjini. Aka pvo mbaki undji wa mahulimba, sha tsi undji wa nazi. Na mi tsi msufiani ye madjadi wahanyu, ikao ndo wakapvo, ze mbwana wazifanya, wawana ne Ngazidja yo mfukare, Said Ali Mfaume ne groupe wahe, wafanya wandru mfukare, Mbadjini ya midji miraru nde Mbeni, na Fumbuni na Sumbusa, wafanya wandru mfukare. Yo ndo baba hanu, Said Ali Mfaume, yaka uhantso upanga, ambe ukaya, tsikubali ka nyi nde mahoma ndume wahe ye Ngazi, ahe Komori fadhali ke Ngazidja. Kamna udjuwa urenga shamba pvo tsina mbwana. Kamna udjuwa urenga sumba pvo tsina vulana. Na muhime. Na muhime. Mwane ne ze mbaha, no wamizi, rutodjuwa ze kabila izo, zilanda hupvi hodja Mbadjini. Ba haina mwana Mbadjini, we uka fahari, haina mwana Mbadjini, ye uwaniye masiwa, ye uwaniye Komori, haukaya, e mwenye mridjo yaka upasuwa. Naam. Bwana raisi wahe diaspora wahe notabilité ya Mbadjini hunu Farantsa. Le suala nda linu. Uhabili wana wakazi wa Mbadjini waenshio Komori, randzi maudu, hundra itarehi 26, wake kinyume ne entsi ya Azali Assoumani, haukaya apvo eka ndo wangalia ngutimize maha mitsanu yahahe, randzi yanikwa yavotiwa uhaki, itarehi Kadja paro votiwa uhaki, yetu uhaki le 2016. Yo nde mana wandru wahabili le 26 mai, ili ngufanya maha mitsanu, awe manda yahe ngahisao. Kartsu uvirilia, ye référendum yafanyisha 2018, ne ze vote zafanyisha 2019, mana owendji wahao, wahe entsi leo, nga harumwa campagne ya sensibilisation, ya usherehe maha mili ya Azali randzi 2019 hudja leo. Leo nyinyi wa Komori, sha ngambo wewe leo hudja pvanu, hafanya déclaration ya sensibilisation, huswa nao, no wana wa Mbadjini, yukaya à partir ya le 26 mai, Azali katsi raisi wahe zisiwa za Komori. Uhabili wa Mbadjini wahime wambe tsi djao. Uhabili wala ma leader politique wahuu wahe ntsi kamili, mana uvumbwa ntsi pia sha Ngazidja, wambe tsi djao. Uhabili wende harumwa place nkuu ya Mbadjini, wambe tsi djao, kiasi ukaya hondo djumwa djuyu haukaya hamba na muhime mfumwa, mfe mawatwani, au mkombowe Nkomori yahanyu. Ye makalima yanu, uyafikiri pvadzima, ndo wana nanyu holo Mbadjini, zila wamba djana, au zinu kodjo fanya révélation, heza wamba djana, ndo wana nanyu holo Farantsa. Mtukufu Tajdini, amadi namna wakati nko husomea tarehi ne histoire yahe Komori fadhalika e Ngazidja minhu, nde Mbadjini hatru. Tsiparo hambia ukaya Mbadjini ila bahari, nradji. Na haina bahari, yo ukana ze finkudi, ikana ze tili, ikana ze mbasi, ikana mihudana. Yo nde namna ya bahari. Omdjomba hangu tsimiliwa no wanama, ikao wa Mbadjini, wanivoti ha fikira, wanivoti ha uwatwaniya, wanivoti ha uoni. Ikao kazidjapvira, ndjapvira harumwa mapasi, ndjapvira harumwa nkura, sha pvarengwa shiwandza tarehi harumwa e histoire yahe e diaspora pvanu, mparwa mwonisiwa. Ila ndjakaunikiwa ha doktora, ndjakaunikiwa ha mbandradji, ndjakaunikiwa ha utajiri, sha ila tsikaunikiwa ha hindru shambwao hubbul watani minal iman. Ula uwatwaniya. Nukaya, tsi urubati, hodja pvanu, ndjazalwa na hwenda mbio. Sha tsende tatu, tsi rambaya, tsi sihabwe, tsi mimbwibwi, etsi kaulendza nkundwe. Apvo tsikandza niwonise ukaya, apvo tsiono zindji, tsieshi zindji. Wanama wahe Mbadjini, mawatwaniya. Ikao ndo wadjo hutadja ka Komori, yenshi ipepeye, harumwa dunia, ba nge ridjo hufa. Wani wakili, walo harumwa dunia mafi, wani wakili, ndje pvanu. Ni remercier, nipveshele marahaba. Niwashukuriye wana wa Mbadjini, pvo pvabaki mbapvi, sha watsula wapia, wahima, wambiye Azali uka non et non, pvanu le 26 mai. Bwana Abdoulaye, ruono mdzima, wana wa Mbadjini ikao wahe diaspora, ikao eka harumwa mdji wa Marseille. Hasi Komori, takriban kiasi ya mezi ya uwa. Hadja nga harumwa emidji ya Mbadjini, ba hata ruono juzi djumwa, hasa le djumwa harumwa baadhwi ya emidji ya Mbadjini, ngufanya campagne yo ushawishi no utria nvuu ye ndziya ya Azali, yaani omndru wa Azaliste. E djazila ngo ni tafsiri hindri? Ye paro ndo? Ngamdjuwe simu ya. D'accord, pvanu ngamdjo hambia. Tsidja pvanu, tsika uhonesa ukaya entsi ya Mbadjini ngedjendao. Entsi ya Mbadjini ngedjendao. Hauka rendo angalia, wandru ikao ndo wandzo ikele watrende ze bavu, ze quatre îles, ze cinq îles za Mbadjini, wa wandru wontsi pia wafashili. Hauka wontsi kapvatsi mdzima watoni yapvo. Sha wandru ikao mndru kutsaho mna mkate ngamwendo na hundre place ya ruze ya rangamize ntsi. Wandru wala pia ngwao harumwa ze laboratoire zangu Ulaya pvanu. Wandru wala pia ngwao harumwa ze laboratoire zahatru, si wana mapilotage, mafahari, randza we Mbadjini, ngari watwaliyao. Kapvatsi mdzima pvala, ridjo mika gamba. Reka manga, reka Ngazidja. Parce que wala wandru ikao watsaha na intérêt personnel. Na mndru utsaha intérêt personnel, weye uriwara, ye ushiliya ndraya, ye upvira djimani, ye undja mshashani, parce que kana yaziono zerisa. Sha, si wana wa Mbadjini, ikao watrende wane, ze Salimu Mwabali, ne ze Papa Hamahada, ne ze djau, ne ze djau, ne ze djau, ne ze djau, hata wana wa Mbadjini watukufu, ikao wadjwandza utukufu. Ha? Ne ze Hassan Swalihi, Dembeni mumwona opvala, tous les jours, la tasi radio, harumwa emanifu yala, wana Mbadjini mapilotage, ikao ndo wandru maudja pvanu, kwana usede wandru hama nda wala. Kwana usede wandru hama nda wala. Eka tsidja pvanu, pvanu tsipvulwa no wana wa Mbadjini, ne ze piliers zahe midji ya Mbadjini. Ikao ndo mapilote wahe Mbadjini ya leo na maudu. Yapvo tsikandza niwambiye ka bo Tadji, wandru waritrendeya, engongo ila ngedjendao. Rangu mamera, rangu madéputé, rangu maconseiller, ila ngedjendao kapvatsi mdzima hapvo, ikao hakika yadjofanya mba uwatwaniya, haina udjo nikwa radjana pvala, ni Azali, ngudjo ruza, ngono, yarirende tsi hindru. Yao wandru wambwao mabula mwandze. Wao ndo wabula mwandze, yandja Mbadjini, ye wo ndo wa Azali, habuliwa, hadja Mbadjini. Wo Belu, ikao katsulinda, hindru katsi nde mauti, leo, sha katsulinda Toma, katsulinda boti ya Mbadjini, katsulinda ufahari, djuo Saidi Hassani, waona yafa pvanu, ye dunia mafine na Sozwini, yalila. Ula ufahari wa watwani, wala mwenye mridjo, na mwenye mridjo, yeka upasua. Naam. Tulaib, président wahe diaspora, mtsindji wakuu. Riono kiswa au kafa dziro larema harumwa Mbadjini, asa takriban ntsihu ndraru, yaani samedi 21 mai 2019, à 2021, samahani. Mkiswa ikao ulatsa roho nane. Harumwa ze roho nane izo, pvwaka wana sita wana akili, wapve dunia dingo. Riwono mna mwanamshe wa mshashini wa maha, kamwe takriban maha 24, mitsanu, hafanya témoignage ukaya haka harumwa ye le djapa wa ilo, sha baada naufrage hafanyishiha. Ha sauvé mna mwana mtiti ikao hakaina mdzadze hahe. Sha kadjoshinda sauvé waili. Hele yakamba me témoignage. Hauzisa mdzadze, enu sauvé wewe au ndange mwana. Mdzadze harenge risque, hamba sauvé mwana. Ndizo ila mna mwana wola, ha sauvé mna mwana uwo, haheya, mdzadze hafu. Ngatsi ntsihu ndraru. Ntsihu ndraru, aho entsi ya Komori, ngaro mswiba ya maiti nane. Ngaro mswiba, he hadisi uyo, ye mna mwana mshe wo yefanya. Karidjaona hata imadhwamana wa daula, raisi wa daula, yadjo yahima, yatsodje na mwana tanga harumwa likafa linu. Karidjaona madhwamana wa daula, au raisi wa daula, yatsoenda yatsehe mna mwanamshe woyi, ni mna mwana woyi, djoka mna mwana wo mtiti uwo, besola nkadjati mzima waha, amnge orphelin. Yatsoenda yamrenga, wamshukuriya, wamhifadhwi, sha ngudjeni. Imadhwamana wao leo, bwana raisi wahe Mbadjini, ngudjoka nika makalima hindrini yasikitishao, hosoni mwa Wakomori pia, harumwa likafa linu. Marahaba mendji. Handani, ngamdjiliyo entsi ya Komori kamili, baada ya zemaiti ikao, wakati rilo nunu, tous les jours, ne makafa yadjiriao. Minhum nde ntsi yahangu ya Mbadjini, eza djiri. Nambi ukaya, karitsina ndrongoo za hamba tsi ndo uka alhamdulillahi rabbil alamina. Mnyezi Mungu ye ufanya izo yandzao. Sha Mnyezi Mungu harudi tsena hantsi hindru sha mbwa sababu. Ze ndrongoo ziri djundri makafa yadjiri uho windji wahe ze maiti, ne ze violence, ne ze torture, zinu zontsi pia, zinu ndrongoo ikao ngazi préparé wao ne raisi wahe daula, mzidjuwao ukaya wanadamu wendji ngwadzihwao na mmo, ha fidiya zahahe za ukaya yazingare pouvoir. Ngamwishiliyao harumwa ye Azali 1, owana e makaburi yakaenda yeundulwa harumwa e mazamu ya Mtsudje. Ngamwishiliyao ndrongoo ya ukaya leo harumwa wana wa Mwali wakaurengwa Moroni pvalo mo mahurani mula, zila zontsi pia wana wandru ya walipvwa, werengwa watolwa fidiya he walimu wahahe wa Uganda na tsi ngina hu. Pvanu leo kapvatsi ndrongoo zirishangazao, ezirihundrao zontsi pia harumwa entsi. Parce que nge capable ya tout. Nge capable ya tout, ya haze makri, karitsudjuwa leo ngulipvwe mazofera, karitsudjuwa leo nguhulo wandru ze ndrongoo zila zifanyishihe, karitsudjuwa, amuradi. C'est vrai, wakati wendji wandru wamba ka zinu pia zilo ha Mnyezi Mungu. Ouais, zilo ha Mnyezi Mungu. Sha ze ndrongoo zinu pia ngari amini ukaya Azali nge responsable ya heze ndrongoo zinu, rizo yafanyao ha makusudi, heze fidiya ya mbwado wa wanadamu, no ili ya tenir pouvoir, rezifanyao, ya uka Mnyezi Mungu katsi radhi, ze ndrongoo yazifanyao harumwa entsi, zontsi pia nge responsable. Sha he baraka Mungu na Mnyezi Mungu, ne haki ya Mnyezi Mungu, ne maislamu, ne ze swala ziswaliu, Mnyezi Mungu ngudjo zilipva, ngudjo zipvenua duniani, nasi rewona hadhuri ndasi naye ha matso ha matso. Apvo nge mi ntsina ndrongoo za hamba itsodo ukaya leo, ridja ho tangani, ngaranyiso msiba pvadzima, alhamdulillahi, iyo nde namna mndru islamu, kana ndrongoo za hamba, kana zofanya, tsodo kazi zedjiri ya zinu, ndo tsodjisema ndzambe ka, alhamdulillah, nguna djelekese rabaki, ribaki, no, wa Mnyezi Mungu ya watwamani, ya henda, ya wanike place ndjema, walahi. Makalima hindrini, bwana Tulaili, président wahe Mbadjini hunu Farantsa, udjo kwambia wanadamu ikao ani ndo walozi wahe Mbadjini ikao kasibabu yo huvukisha nusu za roho, wandru waka harumwa ye bateau yinu djapva walinu, waka warepeshe hata waswili lapitali ya Fomboni, ile bavu laha. Kinyume ya zinu, makalima hindri udjo kwambia ola directeur de cabinet Belu, wa Azali ikao, wa hapvo harumwa ye Mbadjini, Fomboni, edja zinu kadjenda tangani, kadjafanya déclaration ya kinafsi, au rahambia yahe Mbadjini, au yahe sirikali. Mwanama directeur de cabinet ola tsi Mfumbuni. Haukaya hale raka wono wana Mbadjini tsi bahi wa Fumbuni. Bo waniya wo ungwana wahe Fumbuni, waniya wo ungwana wahe Mbadjini. Wala mmezi. Aritsodjuwa mrima yalaho, yaka udjihundra harumwa entsi ya Mbadjini, tsuwambia ka entsi ya Mbadjini yo nyindji, yona mafuko mendji, ngono, yona ntsa zindji, yapvo leo mndru hama nduwo, yo tsi ndrongoo imtrao shuhuli. Uka harendeha ajali yaho mdji wa Fumbuni, harendeha ajali yahe ntsi ya Mbadjini, harenge, hahimi ze ajali zidjiriu, heze mfaida zahe. Omndru hama nduwo, ntsina zo mwambia, tsodo ka Mnyezi Mungu ngudjo mhukumu duniani, nasi rewona, sha ntsina importance kangana ndrongoo zindji za uka muhimu za unambia, nitowe upande wa Belu, parce que Belu tsuwambia ukaya, ola mwanadamu ikao ngena 90 ans, nge Alzheimer, E muhimu yahe ndo ukaya yahundre Inofu Shanfi, pvo tasi yale, apvo katsona dunia, ya uka umati, usamia, ngo tobweni. Karitsina za hamba. Mnyezi Mungu waye, nde udjo mhunua. Naam. Eza hawa lo djomba djini wakati babu yo hifadhi nusu za maiti harumwa, kwani ko ngwafereshe yo, faraha ndini makali. Mnyezi Mungu ngudjo wahafadhi. Mnyezi Mungu yawadjaze kheri. Mnyezi Mungu yawarende ka mongoni mwa wanadamu wa wana jihadi harumwa dunia inu. Watowa ze roho zawo fidia ili wasove wanadamu ikao wawaswili ye turabi. Apvo nge Mnyezi Mungu waye nde udjo wapveshela marahaba. Sha tsi ndami, hauka izo wafanya zihaha dju na mndru hama ndami ushinda wapveshele marahaba. Djo wapveshele marahaba, ndiya waomba, yawaswaliti, yawanika nvuu, yawanika usubuti, yawanika kuraji, wasove owana wala. Mnyezi Mungu udjo wantsiza idjaza duniani, sha khairi na ahira, insha Allah. Twilaibu hudja pvanu ufanye déclaration yaoneso ukaya, à partir le 26 mai, Azali katsi raisi wahe masiwa ya Komori. Naam. Haswa tana harumwa bavu la Mbadjini. Naam. Ehe. Feuille de route hindri nidjo kona baba na baha, au wambiao wana wa Mbadjini walo Komori, à partir le 26, 27 henda, ewa kena mahindri, ewa djiba mahindri, mana habilu kaya na wende pvahanu kadha, wahime yapvo, walani zi Azali. Ye après, parce que ngapvo le 26, au 27, ngapvo juin, ngapvo juillet, ngapvo août. Inga continuité ya mda yo lani ezinu, apvo le 26 ba harija havichenge le 26, le vira le 28, apvo ba. Bo mwana, kudja parona, bo mwana sho wangu ba nge we motro, sha udjo ishiya ze tarehi za liswali kudja kawazala sha ngotso zishiya. Inu tarehi ikao ketsina mwiso. Azali ngaridjuwa ukana pvule ezinu ha khairi. Ka Azali ye risque ya irengao, harenge risque yaho wanahe, harenge risque yaho, yahe, yahahe ne mdrumshe, harenge risque yaho mdji wa Mtsudje, harenge risque yahe Hambu. Hazibana ngwendo, apvo ngudjoka izo yafanyao, izo yafanyao, izo yafanyao, inamna yarenga ye Komori, yairenda itreya, yairenda itreya, yairenda tera yahahe na wa Mtsudje, ne mdrumshe hahe. Waitezi zao, ngwadjo ukaya, kazina hwisando. Yapvo ngamdjo ukaya, kapvatsi ndrongo nyindji tso ukaya. Entsi ngedjo enda wendji. Sha liswali he tarehi yahe ibaki. Mandela he tarehi yahe ibaki. Agwa prison aliyo. Reka hafi o prison. Reka haruha o prison. Sha ngena place de, ngena place d'Aix, ngena place de la République Comores. Reka hafu apvaha, reka hafuzu. Ye mwana Mtsaweni, eka halawa leo, eka hafuzu, sha ngena place nkuu harumwa ye maudu yahe Komori. Yahe isimu yahahe. Karina udiwaza, au ka leo ngaridjo ufanya, na ngaridjo hamba, ye mawana mpanga, sha tsi nde mala zaelehwa. Wana wa Mbadjini, ngani wambiyo waswiya. Hukaya, kusoma inu yo ndziande, yo ule padja mbopvo. Na mkenkele wa mrenge mbima, mana mranda boreleha. Ne ya hodari yatsi habari, ye ukantsi mbepve dju. Halishileo shiungu, he hadjeremeshe ifuba. Ba heka kweli, muamini ukaya mzalwa harumwa entsi ya Mbadjini, ya Sholanga, na Hashimu, na Karizombo shioni. Basi, ngamuamini uka, ngamdjo waswili kosha faraha, ngamdjo ukomboe Komori, ndanyi nyi ne mabedja ya Mbeni, ndanyi no wavulana wa Mkazi, ndanyi no masudjai ya Ikoni, ndanyi ne masudjai ya Ntsudjini, hata ze piliers zahe Komori, ngamdjo ukomboa ye Komori. Ha muda mfupvi. Nasi opvahanu rasiya, karidja puliliya, ni leo, ni maudu, sharti, ngaridjo hufa. Hau Azali kupvule ntsi yahatru, sha karitsi shamba, karitsi itreyani, ha Azali, muda maha 12. Yatsorenda mndru tsi hindru. Rende wandru watoshe heze faida zahahe na wa Mtsudje na Ambari. No, e no, no, e no. Namwone haya. Namwone haya bo wa Komori, hau mfe, mdjo ka mfu. Ba hukana mwangizo zadje. Azali haina mba hayoka, harumwa mdji, harumwa ntsi, haina mfuatsi, yatswenda mrenge yadja kenda haina, wanangamize ntsi. Il faut zandrongo zinu ziziye pvanu. Neke bahi, thumma neke bahi, dingohi. Apvo nge apvo leo, izo mimi nakandza ndo ukaya, quel que soit bwana wa Mbadjini, nakandza nimwambiyeni ndo ukaya, le kandzi philosophe wa ishiyemo iyo, le kandzi litsanganya. Kwa udjo itsinde, kwa udjo davu, kwa udjo komo, kwa udjo uvune. Sha omba pvanu mdru yako udjuwa itsinde na komo na davu, ndeka entsaha ya nkavu ya Mbeni, isipvo pvale djumwantsi. Basi, yela ndrere, lo kalina trace. Ela davu la itsinde, lo hupva libaki maho. Bo Mbadji, ngamfikiri ka ntsu mtafsiriyani. Ntsu mtafsiriyani. Mwendza manyo katrafunyiwa. Hauka ye utrafunyiwa, ye utolewa ye ladha. Mwendza manyo katrafunyiwa. Ne trafunyiwa, ye utolewa ye ladha. Yewe, he wa Mbadjini, lindele kola iruda nkanga. Haina shunga shihana we fungiwani. Yewe. Ye Komori irohorwa ni Azali ngendao. Irendeha zilaso harumwa dunia. Irendeha marentsi. Irendeha mba indrutu. Ye mali ya Komori ne ze nvu za Komori. Ngazendo harumwa ufiradji. Na avion na matembezi. Na mvinyo na bange. Zerengwa zeni, zelipvwa wandru harumwa pvondze, ye mabani yahe wo pvondze, no yakene pevwari. Wo tsi mwanadamu mwendza haya. Wo tsi mwanadamu, she mwanadamu yadungwa harumwa mahamili ya kamili. Yadja pvo yarwa horiho, yatolwa horiho, yarudi yaredjei. Yatsufikiri ndjema zahe ntsi, yatsufikiri watwaniya, isho tsi, wo tsi raisi, isho inyama. Hauka inyama ikaono haya. Inyama kaono zirisao. Inyama kaono zidjisao. Inyama kafikiri famille. Inyama kafikiri mzilishano. Inyama kana histoire, kana hususiya, kana uasuliya. He wa Mbadjini. He wa Mbadjini. Haina wani uhano bo fungioni. Haina shiunga, shihana bo bishoni hasho. Apvo nge ntsina za mwambiyani bo wana wahe Komori, bo masudja ya Mbeni, bo masudja ya Ntsudjini, bo masudja ya Ikoni, bo masudja ya Mkazi. Emana, ntsuvumbuwa, edimani mana yerengwa mateka. Ne utsilewo utsi maudu. Wa Ismaila Habudu. Na tsi djindopvi. Wa uko tsoruwa, hauka pvanu zinu mdiwaza uka, bo wa Dimani, o wa ulo wa ndani, ndani. Hauka nyi ndo mwakana gouverneur, ya pulwa she hitswa, na si rirenge ze voti zo si wa Mbadjini, rimnikani, hau msikiniani, ho ushashi wa hanyu. Ayi, Swalihi Abudu. Mna portefeuille, hatsu mrengani, otage ntsi ya kamili, kamtsuamba be, kamtsuamba te, nyi wandru mwanikwa shomba, mwatsushina mwashirenga, bo wa Dimani. Ayi bwa mwilani. Ayi bwa mwilani. Bo wa Mitsamihu, ndanyi, wandru mwaulilwa kampanyari. Yaliswa le dala yarendwa iduku, mwadaza. Ayi bwa hanyu bwa Albatrumu. Ayi bwa hanyu bwa Albatrumu. Imba Mbadjini ya hatru, tsabu Saidi Hasani atsomba rantsi Fatiha. Ukera dhu yentsi ya wende za hori kembali. Bane kena bwa rengo mwaruma, udjoka ajali ya, sha tsi nde Fatiha. Apvo nge apvo leo tsikandza nimwambiyeni ukaya. Wakati udja, bo wa Komori, si wananyanyu wa diaspora, karina uziya, karina uziya, wala utsiziye, bo Nonoba, tsokazana, haina mdru djo dja iho, utsomfanya montage, ba ngaridjo huparisa. Kola dja litso hubwa, ko kalikali litso na djiyo, hidza kazila usiku usha. Mvulenga bo Azali. Mvulenga. Mvulenga. Enge mvu baki. Hassan Hussein adjo baki. Enge mvuka lenge. Comment il s'appelle ? Oui, président, oui, ya ulawa ni Sarkozy. Kadhafi. Kadhafi hadjo baki. Apvo nge apvo leo tsikandza niwambiye ukaya, bo mwana, he Azali, kweyakana mala, ana Makufuli no ngwa mrenge. Kutumu, kweshelea, warantsi ba, ndjizi yo karantsi udjiba, na mdru ivurara ili na madji. Mdru ivurara ili na madji. Mana ye huma, mdru kashindri inyongo wa bo Azali. Mdru ivurara ili na madji. Haina mungwana. Mdru katolwa mhono shanuni. Sha mdru djitowa shanuni. She mana utso uzifanya wetsi mungwana. Basi izo nakandza nambe. Ndo ukaya bo wa Komori. Namdjuhe. Namdjuhe. Nanda nyi bo Ndzuwani. Mrilemiza. Nyi bo Ndzuwani mrilemiza. Hauka si karitsudjuwa izo mwandzao. Nizo mtsohandza. Rilemewa, hauka ina kodira ipvira hosoni mwanyu, yo zibwa hata hosoni mwanyu, bo Wandzuwani. Rimbaliani, rimrwaliani, ukasi unanya, na ridungane, kamtsudjuwa zo mwandzao, kamtsuona haya, ye nkodo ya ho Wangazidja, wayiwanao hasibabu nanyi. Sha ina kati mdjo unikwa ze ntrula za ntsole, dje nkuhu, mtsoruwa mdje mondani. Hayi, kamrantsi, ye mrantsi shwambaya. Ha? Mrenge dondo. He Wandzuwani, badi yo urisa. He Wandzuwani, zo kazilingana nanyi. He Wandzuwani, zo kazimstahikini. Rilemewa, bo ndrabo ya ukaya ngaritsaho entsi yahatru, sha wandze nuku mzifanyao, bo Wandzuwani, karitsudjibiwa, namziye, mwambe za kweli. Namziye, mwambe za kweli, namkondziani. À partir ya ushao. Be ika kamdja kondziani, kapvatsi djo badiliha, bo Wandzuwani, za umwana djo urendeha. Sha mwanadamu kana ubaki bo kodoro dju haye. Inde wani kudu hata yadje yarenge ziyo djahoneshe. No. Narinambilane za kweli. Namdjuhe bo Wandzuwani. Namdjuhe bo Wandzuwani. Rihime. Rifusiane mkono ka mkono. Ritowe adui katila ya entsi inu. Ye ntsi idjo uparisa ye makadara lazimu. Ba wakati udja 45 ans ya douleur na malheur. Ritsodjuwa usho rilio. Ritsodjuwa ngasi duniani, ritsodjuwa ngasi ahira. Apvo nge kwezi watukufu. Ngamfikiri ukaya, wakati udja, haina mwendza bwenare, haina mwendza za ufanya nafanye, ba hokana mongizo zadje. Kayiri hufa hana upvungusha duniani. Kayiri ukandro, kayiri udjiona ndro hana ukandro bo Wakomori. Kayiri udjiona ndro hana ukandro. Hauka eka ngawe kaburini ushe ntsi yaho, mwana haho, ngwendo ndro. Iyo twama nkuu, bo watukufu. Apvo nge, ngamdjo ishiliya kangana zahamba. Swali linu, ngamdjo linga swali kauli dje pvanu laho wangalizi wadunga waye déclaration yaho inu. Ko ngali funga tsana o, ina nukaya, wongo watsaho renfort. Watsaho renfort kangwa habilo kaya na mwende. Djaka kwa zimba randzi hale, sha ngodja mkaba na mwende na mwambise. Sha mi ngamdjo dje zinu. Intsi ndo wakati, yofanya djema na nyoho Mansour, ikao hasi hinga sina mezi minga pvanu, nge Mbadjini ngutsofanya campagne ya sensibilisation, ya wotsaha wa Mbadjini, wakubali ezi Azali. Intsi ndo makati pvanu nyinyi pvanu, henu no sala suala kwa na mwende. Ridjere fe sinanyi, au rikomboe ntsi sinanyi. Eyo ndo ngwadjibu namnadje. Pvanu ngwaona ikao kwatsuzelewa, pvanu tsuka ya singa si waharo henda. Sheka leo si manahuza, waeze djahazi zinu riswari wasuliho. Rirengwa otage. Yapvo yo nde ila yafanyiwa ya Agwa. Yapvo ndapvala hali swali ya wandru hantsi ye zombo. Haina wakati manahuza djo parisiwa pia, yapvo zombo kazidjo hantsiwa. Yapvo entsi ngeredjei harumwa daraja ndziro hana rilio. Apvo nge apvo leo karidjamba karitsu hudja. Sha namri préparer terrain. Bo hudja ngaridjao. Na si ngaridjo hudja. Oka karina ufia hunu tsu hatru. Sha ngarombo Mungu rifie pvo hatru. Apvo nge apvo leo, wandru wa uka leo, waruhande Komori. Wende, bo, ye wono, ye nduhuzo ndopvi. Mweu, hapviri habaliya mwana Matsola, ukwamba Hamada. Wapviri wasi Komori. Bahi wende hata pvaka mdru ho présidence mwandzani wangu, haka hu telefoni, yaka harumwa ye mahadisi yao. Basi wa, ngapvo mdzima apvo yamba ukaya, wanu rikahandza ribale mdrumshe. Basi Azali hawambia ukaya, ayi, ibala mwa makati yana avion. Ndja na avion. Basi mweu, huono kabale mwananya, wenda Komori, wa Mbeni, ye maiti waswili, ze avion zikantsi zo mbili hamridja, wa Mbeni wadze ye mwananya, raha idja waswili Mbeni. Afrika nze nisika, wawana wandru ikao, wafushini wendo bure. Ye mana pvatsu bwa mdru Mbeni, ya mana line, ye mwananya we, so ya isadi nge maiti, ya ndo haya djawini. Sha, mweu waswili, hahaya, hahundru, wandru wadzi watsambaliana mdru andjo nda na baya. Ye mwanama Mwitsandra uwo, hadungana naye wandru wandru ikao, rika harumwa ze swafi za fikira na ndrazi, habalwa nde iho, Azali hamwambia ukaya wewe ndo, wewe uparwa ndo. Amba, mwanamke mwende zanyu ba mi ntsina avion. Hawa pvadingu izo zontsi pia. Mabana, e mwanama Mansuri. Wala waroha bure, wadjo uredjei bure, ngwadjo henda mbio wa ulata. Sha kwatsina hindru wadjo hundra, eka tsi taabu, na laana, na tarahimbi, harumwa e Mbadjini. Parce que ngwadjuwe u, ne histoire. Ha? Ne ze kanuni, ne ze dasturi, ne tarehi yahe Mbadjini, ngwadjuwe uniyo hawana hindru wahao. E conseil nadjo ninka wanama. Wadjuwe une o uhususu ya Mbadjini. Ne tarehi ya Mbadjini. Ne histoire ya Mbadjini. Ngamfikiri ukaya wakati ya ulatsao. Sha nde Mbeni, yo nde capitaine, wo nde général, wahe Mbadjini. Eke nkodo idja. Wa nde Mbeni, wao ndo waritsuze mbabe, wakati wahe nkodo ya Said Ali Mfaume. Wa nde Mbeni, ndo waritsuze mbabe. Apvo ntsuona kama Mansuri ngena pvapvanu pvapvira nde Mbeni. Yambe ndrabo, zahe faida. Parce que nde Mbeni, wo mdji wa tarehi, wo mdji wa histoire. Wo utrendea Simbusa, wo utrendea Dembeni, wo utrendea Male, hata mindji, hata utrendea Banamandji, hata mindji ya histoire yahe Mbadjini. Apvo ngapvo tsikandza niwambe ukaya, bo Tadji, wala wandru wendo mbio za sakafuni. Na mndru wendo mbio za sakafuni, yetso danguha. Sha ina mwanadamu, yabalia, wa uhususia, yabalia wasulia, no mzalishano, ne tarehi, ne histoire. Ne faida yaho wendji, basi, yekana gudja yatsolielea. Wala kapvana gudja la msisa. Letsonheza. Wallahi ngono, mimi ndami ne diaspora pvanu, ngodjuwa le bwe nkorelo alo pvanu. Ngono Mbadjini le bwe nkorelo alo pvanu. Ngapvo mndru aparo shina ntushe. Parce que ngami harumwa ze kweli, na kweli zo ubaki kweli. Kutsone mabani hangu, ko waona we, wajisaze kibamuna, ngono mdzima mbaba hanu, wangia mondani, bayi ngodjona malu karisisi Azali. Wandru wawamba ngwadjo ndo djitsengeza. Nondo ale kaundo mwendo wa djabala, wodjitsatsaza harumwa ze kamera, wokwaoni harumwa ze kamera. Basi ngaridjo waswili kosha faraha. Baho wandru wala, wakati wandru wabaka haya, ezo tsizo na mahali, mimi wakati wo ngamdjo ka réfugié, kumrudjo niona mbaba hanu. Parce que mimi ngufanyo ndrongo, he faida yaho umati wa mtrume. Ngamfanyo ndrongo, he faida yahe ardhi ya Komoro. Izagaze, iwaswili daraja, dje zentsi zilo nyi tukufu harumwa Afrika. Voilà. Ikeje Tanzanie, hamba Magufuli, na mwona afanya, ya hula pingi ndraru, yarengeze Tanzanie pendant 5 ans. La ndizo nadjoomba, leo ye Komoro, iwaswili, sha Azali atsodo renge mapesa, yende pve mabani haye, yetremo valizini, yena nke président Mugabe, neke président fulani, no ili yasihe pouvoir, rangamiya bo wa Komoro. Naam mtukufu, Imam Tadjini. Suala dzima la mwiso harumwa déclaration, sha ngwa suala dzima ika kwatsa harumwa ye mada inu, makalima hindri nidjo kandza u résumé. Wambiye wana wa Mbadjini, wale wa Mbadjini kao, wakili wa pvanu, en tant que dhwamana wahe Mbadjini hunu Farantsa, ni président wahe diaspora ya Mbadjini hunu. Redjele suala bandjalile. Dalinu, makalima hindri, holiho dja pvanu, fa déclaration, yo habili wana wa Mbadjini, wadjuhe, walaani, yezi, à partir le 26 mai, kadhalika tsi raisi wahe masiwa ya Komori. E stratégie nda ipvi, ha makalima mayili, wambiyao. Ezi ntsena udjo pvanu pvaha, inu stratégie tsena ukaya, e madhwamana tsena, wahe ze région zindrwadjina. Hazi nda inu, ngwandjiao hena région na midji. E namna inu, au inu initiative yahe raisi wahe libavu la Mbadjini hunu Farantsa. Ngafikiri ukaya harumwa bataille, pvatsohe makomanda. Na harumwa nkodo pvatsohe waitrendeao. Wanahe Mbadjini, nanu wanahe Ngazidja, nanu wanahe Komori, warilo pvanu, ngasi uni, ya uka ntsi yahatru, Mnyezi Mungu yaiheze daraja, yainike makama, ilawe ho tobweni ikao ngiyo, mana ye Komori ngiyo tobweni, ngiyo tobweni. Ngamridja harimwa entsi ya Mbadjini ikao ndo wanuzisa, nambiye ukaya, wa Mbadjini, e mana rahundra shwambaya, rahundra sumba, ula tsi wendji wa mapvindo, ula wendji wa watwaniya na ufahari. Na ukaya, e Mbadjini nde gendarme, nde gendarme yahe Komori. E Mbadjini nde gendarme yahe Ngazidja. Leo e mana pvalawao shwambaya, shinikwao Fumbuni, wala Hashimu. E mana leo pvalawao mshiya, unikiwa wa Dembeni, wala Sholanga na Hamada na Mwasi. E mana leo pvalawao ntora, zinikwa Wasimbusa na Padjana Mbe, wola Shiyo na Haziri, na Hamada Shiyoni, na Mbaliya. Basi, leo Mbadjini mtsini ndeka nganyina sumba, hau nganyina shwamba tsena, wakati wa Said Ali upviri, ridja wakati wa Said Ali mndrwadjina. Ngebidi nkodo iwane, nde shwamba shani shidjoka ntsi mwa Mbadjini. Sha leo karina unkwa nyama, hasibabu windji, hasibabu zitswa za wanadamu. Ngaridjo unikwa ye nyama, nyama hatru ngedjo baki. Ha watwaniya na mbwana. Na mdjuhe mtrende. Mdunge wa Mbeni, wa Mame. Mdunge wa Ikoni, wa Bambao na Unkazi. Mdunge wa Itsandra, wa Ntsundjini. Ngonelewa, ye nkodo ireme, nkombo we ntsi. Na pvala we suala ukaya, mi ndami, mi Mwinyi Baraka, mi ridja, mi fulani. Kartsi yapvo, tsena mndru nalawe rewa iyo, ni ma leader politique. Leo, leo, maudu, maudu. Ngaridjo kombowa we ntsi, eka rikombowa we ntsi, yapvo pvaha mahadisi tsena. Sha mndru atsidjinuse ndjizi, hadjinika tabiri. La, kartsi yapvo leo, e Komori ngena badilu nkale. Haina wakati ridjo waswili ikwe sha faraha. Ngaridjo uhale mbuni rikentsi. Ridjuwe Komori leo, ne mndru ze critères ye mndru rimtsao. Karitsutsaha mndru lena DA na maîtrise. Au kawo kadja heya Komori. Ngaritsaho mndru mwendza akili, ngaritsaho mndru mfahari, ngaritsaho mndru watwaniya, ngaritsaho mndru mwana haya, ngaritsaho mndru mwoni, ngaritsaho mndru yazalwa yalelwa. Wo ndo wasiya ndjo upvesheya owa Komori wontsi, haina mbapvi hanu ikao ndo walio mtukufu mwanashe wangu, journaliste wahatru, Alhaji Tadjini. Suala dzima la mwiso, katsundjalo mada inu. Sha ama, rinaona ukaya ntsi ya Komori leo, ndje msadjadja ya twabiya nyitsafu, na ujinga, na mralo hita ulohe na usiku. Ngama robinet mndru ya bule madji, tali ntsi liyo. Zirango zinu, zitwabiya kitsafu zikafanyisha hale. Sha nyinyi, hale statut balo djapvanu, dhwamana wa notabilité, yani notabilité, de mila. Izinu wakati zakafanyisha hale, sha mkadjuha. Mwefanya hukuma harumwa wandru wanu, mkawalapva, zikadalawa harumwa wadjau, mwedi mwefanyila besheleya harumwa dhwamana wa dju. Zinu zidja karitsu monani, mtsodaza. Sha notabilité ya leo, ranga notabilité ya siasa, mkatsudjuwa notabilité na mndru wa politique. Inu ngo nafasi rindi, emba ndo msadjadja munikao esurwa ya hezi ya leo lo pvanu, ya menya le sharafa shinu. Bo mwana, pvanu, fikiri ukaya ngasina harumwa 4 ans, Rangu rawaswili pvanu ndami nawe, tsombe ka entsi ngedjendao. Na ina wakati yentsi idjendao, pvatso kanuni, pvatso dasturi, ze ndrongoo zirwawao ntsi, zinu mishindzi ya kisharia, ya kanuni na kidasturi, izo ndezifanyao ntsi, izo ndezitsongezao wanadamu, waka wanadamu, ke uka waka zinyama. Ye udiwaza ka Azali 1, yaka ufanywa ambassade wa Azali 1. Ngamrudi nuredjee suala nakana amba pvanu. Ye udiwaza wana hatima yaho wandru watso ushinda, wa Mwali na Ndzuwani wa Ngazidja, waka udorengwa mahurani hula, welipvwa wandru wenda warenga, wenda wedziwa na mmo, na ili ya asiyezi, ngamzesheleao, apvo karidja shangaya. Idjo mkinisha kwa wanadamu waulwa waula pia zila nge complice. Wanadamu waulwa waula pia, wala ngwao nge complice. Wo wendji wala ngwalipvo. Wana zitwabia mbi za uka wanadamu, ngwaulwa wao wadzihwa na mmo. Ye wana ndo. Mwanadamu leo, yadjwenda, yatsomba ka militaire nende yaulwa watrilwa madjuni. Ni ma militaire hama ndaye, harumwa ka militaire, yende yadzihwa na madzi, na kodjo. Nambiye za Djaza. Ndrongoo hama nde ila Djaza, haute personnalité de l'État, yahafa, yaulwawa, heze conditions ikao ya Mnyezi Mungu yakahumlipva, yahima, yalaani ye Komori, ndaye na mdzadze hangu, mwanamshe hangu, harimia. Yenda hata wola Djaza kautsaha zila conditions za ukaya, yaani kwamba bila zila mikataba yanikiwa, yendo zamba mana ulwawa. Yaka ulwawa dja nkuu, ho kabini yahe, wala ma militaire, ndo waka upulwa ndo wamwe étouffer, kadjafanya autopsie, kadjafanya ndrongoo itsoka yontsi, yatrilwa pvala, yahosizwa pvontsi, yarengwa yenda, yatrilwa galini. Wetsina uka ngapvo mndru président wa État yahima, yola nde deuxième personnalité harumwa ntsi. Zila ngodjo zamba. Zila ngodjo zifikiri dje. Faut arrêter. Pvanu ngapvo masuala ikao, wandru kwauzisa. Ridja, ye notabilité idjo ka ndahu. Ko notabilité, inu yo uka ha daraja na makami. Handani Ulaya, sisi wa Ulaya kapvatsi notabilité. Parce que wanu warengeza kaina enda hapva Djuba, pvale notable. Katsudja ka notable, wo mndru ikao habiri harumwa étape zindji. Wo mndru yarambaya, yenda Tatro, yahima Mbwibwi, yasihabwe, yanendza Nkundwe. Ze notable zilo pvanu, en 80% wandru watsozalwa na hwenda mbio, wadunga ascenseur. Wasiha, waheya, ngono, wamba hari pvanu ngwa ma notable. Ridja Komori, wandru waka wenye Komori wontsi pia wapvambasiwa. Wandru walo nizo ndo watso wenyizo. Eka ndrongoo ngizo no kasino wenyizo, zo kazende. Ila ndo pvahanu Komori ipvateo, ndo ka Komori ila inge yola Taki, hawola Bazi, hawola Muzawari, hawola fulani, pvatsuke bwa mabani, hau Said Hassan, hau Umari, hata wala watukufu wahe Komori. Bahi pvatsuke bwa mndru ambe ukaya, hau Mtara. Yapvo ngondo naibu Mtara. Yapvo ngondo naibu bo Muzawari. Sha mwanadamu yadjirenda uka ye hulkal muluku. Ye yezi yo yahahe na Belu. No wana na shwahe, no wana shwahe, no wandru wamlolea. No. Yapvo, ntsudjuwa nihambeje, bo mwana, ngamfikiri ukaya, eka ngapvo suala ya utimizi, haina mwendza manyo katrafunyiwa, haina mwendza matso kaonisiwa, haina mwendza akili ya udjifikiria. Marahaba, bwana raisi wahe notabilité diaspora he libavu la Mbadjini hunu Farantsa, hudja pvanu ufanya déclaration ya uswana ukaya randzi ye tarehi 26 yaho mwezi wa mai, mwaha 2021, wahabilo wa Mbadjini wadjuwe wasema pvareni, mondziani harumwa zi plasi nkuu za Mbadjini, walaani yezi ya Azali uka katsi raisi wahe masiwa ya Komori, haukaya hukondja ungiye mhono, hala makalima, au rambe ila video ya rahusu kwa djana ikao itolwa no wana wa Mbadjini, walio Mbadjini iho Komori, hudja mwitini ya mvuyu, hauka hudja pvanu, ha surwa ya raisi yapvulwa no wa Mbadjini ikao ngwadjihundrao hunu Farantsa wahe diaspora. Marahaba, wesha tukufu ikao mkantsi, haudunga mpango watru unu, afikiri hama emakati yanu au makati yadjao, ngamdjodunga za nyumeni harumwa huswanao ne ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam, mon frère.